Cibuku cha Ndandidilo. Sura ya 12 kwinana na 3:28. Ragamiri ya Yakobo. Pela Yakobo watiorle kunrinda wa Berseba ni wabite kunrinda wa Arami. Paisha malogane gakwe wajimi warakaga kugona digongo diuwa diatiwili. Ni walokwete diganga dimodi yako diagegala malogala kururia nrago. Iwe agonile. Paagonile riaishidile Ragamiri riakuti gapa dimakwelelo gagatiyoshela gapari mpaka kushunga kuiunde. Malaika ganungu gakwela gani gatulukaga mwelemu. Akunungu adijibamba dipao ni watite. Unendi akunungu juba benu Ibrahima na Izaki. Mwe ni mbeleko wenu shinji mpa shilambo shangonileshi. Mbeleko wenu ushiwa mpela luundu lwa ditaka. Nishinji umwaranga nyakuumilaga kungopo diuwa mpaka kundiwilo diuwa. Kulutando mpaka kuiwanda. Bandu ora bashilambo chapari shinja ba upile kumilaga mwenu mwe ni mibeleko jenu. Une shime nimwe. Nishina nonde reje kwa kudikore kwa shinjauleji. Une shinji mbujashiria ashilamboshi. Ninga naneka kanindende ya natite kuti shinji ntendela. Paaji mwisha Yakobo kulugono ni watite. Juanga dishikaiko. Akunungu adiagano malugano. Na mbone nga ninaimanya. Waterle oga ni watiti. Agama aloga gadiga kogoya. Panga digane panga waga nyumba janungu. Au ninango wakuiundi. Pele kundaija a Yakobo. Vajigele diganga diawarele mpela nrago. Vadijimishe mpela shibilala. Ni vadijitile mautaga seiti pashanya pakwe. Gele malogo, vagapele dina dia Betel, atamurikalakala wele nrindao cakuwilanjigwa luzi. Yakobo, vata ile naridi ni watite. Na ganungu ni une, na nondiri ya ulendo wangu tendau, na mbe ya kudia ni ya kuwala, na mujashire kunyumba ja baba ni utendele, rano akunungu shawe nungu jwangu. Na didiganga dianyimishe mwashipila ladi, jiwe nyumba janungu. Kwa ishindu di kumia shimba teje, shimbelesheje shimo.